Oke teman-teman, sore ini kita berangkat lagi ke hutan. Kita berburu dari punai. Oke, teman-teman. Oke, itu diam jogang itu guys. Oke, kita perjalanan menuju ini teman kita. Oke guys. Satu duduk bayang ya. Oke. Ini teman-teman kita berburu mencari spot punai yang ada di Selitak ya, Tuan. Ya, ada di Selitak. Terus apa namanya? Oke. Ini teman-teman kita melewati bangunan bendungan terbesar di Nusa Tenggara Barat, NTB, dan tertinggi di Nusa Tenggara Barat ini teman-teman. Ini namanya Bendungan Meninding. Ini akan menjadi destinasi wisata. Oke teman-teman, kita mau sholat dulu karena ini udah nyampe waktu maghrib. Ini teman kita sholat dulu. Kita sholat dulu. Ini kita sholat maghrib dulu ya teman-teman. Perjalanan masih lumayan jauh teman-teman. Nanti kita jalan kaki ke atas sana, ke atas sana, karena nggak bisa pakai motor kita taruh di sana teman-teman, di sana. Oke, di sana kita taruh motor. Selesai kita sholat maghrib, kita naik ke atas. Oke teman-teman, kita lanjut. Oke teman-teman, kita naik menuju penginapan teman-teman, karena besok pagi kita harus mempersiapkan diri untuk menuju spot jalan kaki. Aduh, jalan. Oke, kita naik gunung nih teman-teman. Maghrib. Aduh. Oke. Gaspol gas.
Apa ini? Tak tahu kan di tengah muncul. Oke teman-teman, kita sampai di apa namanya? Di padepokan kita. Ini tempat kita menginap nanti malam. Ini tempat kita menginap. Kebenaran ini angin besar sekali. Oke, nanti kita tidur di sini. Ini nanti kita tidur di sini. Gimana, Mas? Oke. Jadi kita tidur di sini. Oke. Oke. Nanti besok pagi kita bangun sekitar jam 4 atau jam 5 lah subuh. Kita menuju ke spot kita jalur sana. Oke, saksikan kita besok pagi teman-teman. Oke. Oke teman-teman, kita masak. Ini kita masak dulu guys. Kita masak tempe. Kita masak tempe untuk kita makan malam. Sholat. Kita makan malam ini. Kita malam dulu teman-teman. Lapar kita nih. Oke, lanjut. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita baru pulang dari hutan guys. Ini dia kedua dari Oke teman-teman, kita baru pulang dari hunting.